Pini Matijong niphai 22 arni, lakhai 26 Duarbagori constituency angkang Dolamara Cultural Complex open stage along Hemphu arani katalon pon. Lasonsi Central Committee maiphu Hemphu Mukrang Lunse Timung pensi bangso Hemphu arani katalon pon along mei chari pon lapen alohi pachini pon. Mei kepha alamthe Central Committee kongchunbang Harsing Hanse pensi than pon. Alohi aman pen kachetongdun Dolamara Town Committee Chairman Mongol Singh Terang, Duarbagori BJP Mandal Committee President Sonaram Singnar, KKCA President Dhon Singh Teron, KKCA Kurupo Wilson Tisso, P Rasinja Central Committee President Secretary, Karbi Youth Council President Bilison Terang, Nilip Hemphu Mukrang Adorbar President Secretary, rong asar pen chenglok, Hemphu Mukrang P Rasinja arat kekroi atum penang an chetongdun. Lapen bangso katalon pon along adap porphai throksi pen Hemphu Mukrang P Rasinja ase sitame Central Committee bidisar Bordoloi Killing pensi thokjir pon. Penke Dolamara arlok an athan sitame thokjirdun pen bangso ase kethok kejir pon along mesen pen pachun pon longlo pusi kurusar Bordoloi Killing pen mei chengche aphrang phrang bongchin bongkrok rong asar atum pen arnam ahirjume hang ponlo pusi pherangke athengno ningje pon. Lapen lapu alohi atum pen arnam alam chethan pon rinti. Hanboka P Rasinja asong atum pen arnam alun rat atum aphan parju pon. Pini bangso Hemphu arani katalon pon along bang 100 suse armu chetongdun lapen mesen me-et pen pachun pon longlo. Deihori pen Amol Singh, TK News. War Hemphu arani katalon along nanglitum la Hemphu Mukrang P Rasinja ase karkli, laso aputhak the thin than pachiniji ma? Laso abangke nangtum, jo nangtum a-channel pen neli lam ningje jangko kardom nangpilo. Netum ningkan 23, netum jitu dak ne Hemphu arani ketalon, netum me-et thak-et pensi netum se chorkli, la Hemphu pen chenglok, Hemphu Mukrang Rasinja, than thili dak Dolamara athan an, netum arkli-et, bo-et, bat-et, cho-et, jun-et lo, lasi non netum abangke, umut vokan abangke mesen, lasi netum ningkan 23 pen kechengsi, keseng ke 1999, laso aningkan pen chenglok penang aningkan 23 lo, lasi laso aningkanvang ta netum alongtin alongritin ta netum klempon. Hemphu arani pusi netum hokponlo, lasi Hemphu arani kehokpon ahut ke netum aningkanvang ke hadak jitu alongri hadak konatsi ke keseng nai ma, hadaksi meipi doi ma, halatumsi aningkanvang ta hadak Hemphu Mukrang Rasinja aphan kethok kejir, than thili kethok kejir ta hadaksi pachehemphu, seta penang abangke larthuphirlo, Central Committee pensi nangtum lahai Hemphu Mukrang ke, Hemphu arani apot dak nangtumsi arkli chophejo nai. Lasi neli ke karhi phejo Hemphu Mukrang Rasinja keklem abanglo, neli men ke Bordoloi Killing, neli dak ke ne Hemphu Mukrang along ke neli advisor bidisar. Lasi laso bidisar pensi non pini ke Hemphu Mukrang adorbar arani ke ketalon ahut ke nelisi la Hemphu Mukrang Rasinja laso ke karkli kephejo ke neliphansi abhar nangpe. Tangte pini nanglitum labangso. Tangke neli dak neli ke keva, dak menmensi dak netum Central Committee atum kevang, seta than abangke dak than karkli atum do, lasi dak sa, laso athoi along, jitu Dolamara athoi along akurusar atum do, lasi latum kopipi athan si alangtum kopipi athan ne, neli hala anke chorjun ne der masi, la neli deng jitu keklem nangji la-ansi neli klem chotlo, sa umut mokan abangke lapu henlo, umut mokan abangke Hemphu abangke keparvi, seta dorbar si pangno, ako Mukrang abang ta keparvi, lasi lata dorbar si pangno, ako lapente P Rasinja abang lata dorbar si pangno. Lasi pini abumut mokan langthe langpong ta mesen, langthe langpong ta achorpi, amatsi bang bang ethan achorpi menei lo pusi netum ke nening dolo, lasi laso abangke achorpi si netum kelongsi. Tangte nanglitum pini dak Duarbagori. Duarbagori det kali netum ke. Duarbagori Nilip. Kotei Karbi Anglong nangdundedetsi. Antu Karbi Anglong, nihang, nirep, nitur kedo-an, netum nim barim chorkli chophejo aphan ke nangdunpet nangji pusi netum chopha. Laso chopha along ke tan ong te Bangladesh le do Karbi tame, o Manipur do Karbi tame, Meghalaya kedo a-Karbi tame, Arunachal kedo a-Karbi tame nangchetongdunpet pusi, nangchetongdunpet tu pusi netum ke kemang. Tangte nangli Singja ke lake kurusar inutvetpo. Labangke. Tangte nanglitum alohi kechohang ason do ma pini? Alohi kechohang ason do, athe halatum alohi kechohang atum abangke bang netum dak jitu netum pini ne ejo ketun kedang atum aphan chenglok kecho kejun ta cherap nangkok apot, latum aphan kechorap chohang nangkok apot, Doctor Tule atum chohang lapen Karbi Anglong team pu latum chi-ir do, lasi angton pen netum chohang, kevangji abangke mo alangtumsi aning mathapo labangke. Kadokave Karbi arat do-an aphanta neli hongni kardom lo. Hemphu Arani pu nelitum ketalon pon ke penang asengkan ton kali, netum 1999 aningkan pensi talon bom vangbomlo. Ta chuneng pen an abangke neli ta jasemet pet otdunlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir ta penang an nangcherapdunlo. EM, CEM atum an sitame kethe ding atum nangcherapdunlo, Karbi officer atum an nangcherapdunlo. Lasi laso Hemphu Arani ingdeng 23 an keplenglo, penang abangke dak Dolamara havar alongsi talon ponlo. Lasi laso Dolamara havar along sitame Karbi anim, methang anim, itum anim chepangtanglo nang pu chingvai chingsai ti. Dak Dolamara havar amei, Dolamara Rasinja asong, Dolamara reception committee lahai kadokave nelitum Dolamara arotin along nelitum havar, aro amei tengsi nelitum penang an klem chepaduk ajil dingklui pen chiklo jonni jonthom aphrang pen klemlo. Laso atengsi klem chepaduk vong vangbomsi pini an abangke laso arat amei pini ni angdeng 21 arni tumi lapen pini la nini asai angdeng an sita pini kejutsi asai angdenglo. Lasi pini rat amei pi ta jut-etlo, rat amei pi jutdet pen aphi sitame ningve lunkan amalin dolang, ladak sitame nelitum ingsamjin pen pachun pon nelitum chun apot aphansi dak local reception committee atum aphan ta choningri-iklo. Lasi laso Hemphu Arani along nelitum ketalon pon nangkok ke lalo. Karbi Honghari methang anim kachinghon thektik thektik abang pu atum do. Lasi laso anim abangke Karbi jongsi khei kangthim puji puji pulo tangte methang anim dovek nangji pu nelitum kaita thepi enpot. Lasi laso anim abangke bang along pen kerong, bang along pen kecho-endun anim kali, methang Karbi ha phusar phisar, ha Hemphu Mukrang Pirasingja, Harlongbi Velongbi adin pen chengloksi pini arni anta vangbomlo. Lasi nelitum penang asengkan anke Hemphu Arani dak Dolamara havar along an talon ponlo. Lasi laso ketalon pon along nangkecherapdun atum aphan an sita nelitum chorolo lapen kevangjilang arni sitame moning asengkan aphan sitame nelitum kethik pon mek do, penang pensi thik pon koilo. Halaso kethik pon along abangke nelitum dak Langpi alongsi pati ponji, lasi nelitum cheparai ponlo. Lasi laso kadokave akorte ingjir atum an sita halaso arni sita nangchetongdun nangpo. Lapen nelitum kethe keding atum aphanta, penang an kethe keding atum aphanta kechopha pon do. Laso kechopha pon along sitame pini kisuman asai angdeng kedo ajoinesi ilitum alohi sarpo sita nangchetongdun thekthedet sitame nelitum asai angdeng pachun pon pameka, tangka maha kenangji an nangcherapdun apotsi nelitum alanglitum aphan choropik. Lapen Karbi anim chepangtangji, Karbi anim cheklem ponji pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum aphan nangkecherapdun kenangsot pu nelitum chinisi chuneng kedamtang asengkan sitame Hanjanglangso along Doctor Tuliram Ronghang sir aphan phasi nelitum hadak annual budget mate ningkan isi apharman nangdengpi pon nangji. Karbi Anglong KCS mate Karbi Cultural Society atum aphan kedengpi asonthot, Karbi Anglong Karbi Lammet Amei atum aphan kedengpi abudget asonthot, Hemphu Mukrang Adorbar Karbi methang anim kechepareng verji aphanta annual budget nangdengpi nangji pu nelitum hadak sitame lo kepidun do, lapen rat amei pilong sitame CEM sir nangchechak do, nelitum nangdengpi ponpo pu. Lasi penang asengkan sot sitame nelitum memorandum kethik pi do, nelitum Diphu lerok sitame Doctor Tuliram Ronghang sir CEM aphan nelitum laso memorandum chethondamji. Lasi Karbi anim mate methang anim keraikom lapen kechepangtangji aphan ke kadokave Karbi arat do-an kethe keding do-an, doctor, engineer, officer, doctorate degree ke-en atum pen chenglok, professor, kote engineer atum aphan ta nelitum choningri. Je nangcherapdun non, nangchetongdun non, Karbi methang anim chepangtang lonang. Bang anim along kirimdun mute methang anim kecheplangtang memu pu ajoine pensi nelitum penang an choningri klembomlo. Pen laso ajai mek abangke nelitum Hemphu Mukrang adorbar penke klemponbomji. Nelitum Hemphu Mukrang adorbar along nangcherapdun Rasinja Asong atum do, Karbi Kurusar Chingrum Amei atum do, Karbi Hongari Youth Council atum do, Nijang Karbi Anglong pen sitame Karbi Honghari Amei atum nangcherapdun do, Karbi Honghari So-arlo Amei atum nangcherapdun do, Karbi Honghari Youth Council atum ta nelitum along nangcherapdun do. Lapen Sar Habe Longri Kreni Sar Habe Amei atum sitame nelitum along nangcherapdun chetodun do. Lasi nelitum kadokave Karbi arat do-an aphan sitame ning theklong pen ning pathedunlo, ilitum kesai keklem un-eji asai ave lapen ilitum along Hemphu Mukrang lapen Piri Rasinja ahirjume Karbi akhei aphan chinghon do pusi neli pini amei along jutdet pen. Dak nelitum jasemet pet kechetong abangke lake Nilip Duarbagori pensi jasemet pet chetonglo. Laso along pen Deopani pen nangchetongdunlo, Joparijan Havar pen nangchetongdunlo, Hanjanglangso pen nangchetongdunlo, Dillai Hidipi along pen ta dolo. Tumi asai mek along abangke ilitum West Karbi Anglong pen sitame President Secretary atum Karbi Honghari Amei pen ta nangchetongdunlo, Karbi Honghari So-arlo Amei pen nangchetongdunlo, Karbi Honghari Youth Council pen ta nangchetongdunlo, lapen ladak tebok terai atum an sitame nelitum along jasemet pet nangchetodun do, lapen Dokmoka Howraghat ahavar pen an sitame inut banghini kethe ding atum pini nangchetongdun do. Tangte akehai KKCA lapen Karbi Kurpho, lapen non Hemphu Mukrang labangso ahamphang nanglitum kacheprek do ma tangte, ma tangte isivet lo? Nelitum tha lapen Karbi Kurpho atum sitame nelitum dhorom pu nelitum chipuponpe pu chipu-etlo. Alanglitum sitame isi ahongjai chot. Kurusar atum pulote kurusar an kepangrum lapen kurusar atum aphan kethan kemumji atumsi kurusar lo. Riso ejang atum aphan kepangrumji aphansi Karbi Honghari Youth Council pu dolo. Son thakthaksi nelitum Hemphu Mukrang adorbar pusitame isi adorbar, isi achetai nelitum pinchongsi pini rat amei ningkan isi along sita pini sita chunlo, nini asai angdeng chun pamekalo. Lasi nelitum lahai asai, lahai pilahon nelitum asong angbong ajat akecheprek ave nelitum klem rapet. Karbi akhei along ave. Hemphu pirthe nangsun plutsi Karbi akhei aphan raikom nangji, arnam arni chini nangji pu nangkethanji aphan kevang. Thik son thakthaksi Sing Mirjeng pen Long Mirjeng arnam aso vangplutsi Karbi Karbak aphan lun tomo nangthan tekangji aphan kevang. Lason akhei aphan arnam nangsuntuk an an pen khei aphan kethan kemum tekang. Badu akhei aphan ta pirthe along ave, Karbi akhei aphan ave. Lasi neli kadokave Karbi akhei do-an aphan ta choningriji, ilitum anim chepangtang lonang, ilitum dode sangse klem lonang, Karbi anim, bang anim kali, methang anim dokok pen bang anim kirimdun abangke chokche, lapen methang anim chepangtangdun lonang pusi neli kadokave aphan ta choningriji, lapen kurusar atum jasemet pet, ba ilitum aran barim along kejapon atum, mate kirim atum, kangri kangkrang hor abang pathe nangne, lapen hor abangke ilitum along secondary si pinchong nangji, neli mat sita kurusar lo, nanglitum bangphutin ta neliphan hor aki nangtheklonglelang. Lasi hor abangke dengpon nangne, ilitum a-society aphan keme-o kali pusi neli non ove mi aphan ta choningriji, ove ban along keklembom akurusar atum aphan ta neli ning aklong pen alanglitum aphan choningrilo. Tangte ingdeng ko. Jasemet pet kechetong abangke lake neli Duarbagori pen jasemet pet chetonglo. Laso along pen Deopani pen nangchetongdunlo, Joparijan Havar pen nangchetongdunlo, Hanjanglangso pen nangchetongdunlo, Dillai Hidipi along pen ta dolo. Tumi asai mek along abangke ilitum West Karbi Anglong pen sitame President Secretary atum Karbi Honghari Amei pen ta nangchetongdunlo, Karbi Honghari So-arlo Amei pen nangchetongdunlo, Karbi Honghari Youth Council pen ta nangchetongdunlo, lapen ladak tebok terai atum an sitame nelitum along jasemet pet nangchetodun do, lapen Dokmoka Howraghat ahavar pen an sitame inut banghini kethe ding atum pini nangchetongdun do. Tangte akehai. Kave Karbi Honghari kepangtangji aphansi nelitum karjap saise, lapen Karbi Kurpho atum sitame nelitum dhorom pu nelitum chipuponpe pu chipu-etlo. Alanglitum sitame isi ahongjai chot. Kurusar atum pulote kurusar an kepangrum lapen kurusar atum aphan kethan kemumji atumsi kurusar lo. Riso ejang atum aphan kepangrumji aphansi Karbi Honghari Youth Council pu dolo. Son thakthaksi nelitum Hemphu Mukrang adorbar pusitame isi adorbar, isi achetai nelitum pinchongsi pini rat amei ningkan isi along sita pini sita chunlo, nini asai angdeng chun pamekalo. Lasi nelitum lahai asai, lahai pilo nelitum asong angbong ajat ta kecheprek ave nelitum klem rapet, kadokave ta nelitum Honghari mate Karbi anim mate Karkli chophejo aron barim chepangtang lonang pu atum kemang saise. Netum Reception Committee ke, netum ke dak Dolamara malo, Dolamara Reception Committee lo, neli ke amei pulo, neli men ke Santosh Rongpi. Lapen kongchun bang abang ke Gautam Terang. Lapen sir, neli isi a-point mo arjulang. Inut amonit mo social media alongsi kaningje. Lokhimon adhorom aphan thang lirchot pu alam kaningje. Tangte labangso nelitum post det to tangte labangso Lokhimon adhorom labangso alangliphan effect pheji ma. Labang ke sapo mane kipu damtot a-system bang jui system si dopo. Mo pen kado keningje sitame alangli abang ke labangso abang dak de nai pu labangso. Labangso kipu tangte laso social media along varphun tangte la Lokhimon adhorom ta labangso system bang jui ma. Lasi labang ke ahok tema, nelitum ke dhorom abang ke, nelitum madu dhorom ta Karbi Anglong abang ke do, ison ave dhorom kali. Apotsi dhorom along abang ke, je ilitum Karbi atum abang ke ahokpet abang ke, ha nangplang dam pen sitame ilitum abang ke duk kachiduk pu asonsi do. Ilitum nane long ang kachihi pu ta theklongle. Mane kopine pu ta ave. Apotsi neli abang ke pudakhin ke, ate Lokhimon adhorom tame dak Dolamara arlok pensi nangkeplang. Daksi Hemphu Kuru kedo. Apotsi neli halatum aphanta pudam tungte, lapen lahai mane kaningje, kopine kaningje, laso pen abang ke ilitum ningjoi nangne mane abang ke ningje peng ta do tahai, lapen nelitum det along le kedo kalilo, dak Karbi Honghari along det le do kalilo, adhorom tin along ta dolo, je ithe theni lason akelet abang dolo, ilitum ahian abang ke akenangsot. Lakha 26 Duarbagori constituency Dolamara Ashram along aningkanvang ason thakthak pining lethot ta Duarbagori constituency keparlo lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi mate Kuru akengri Bapuram Tokbi amei hongjai along ingdeng 10 kechok Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei atum pen patirpi ponsi ningkan esek ameipi kapachun. Sai angdeng ateng pen kedamtang Matijong niphai 19 arni pen armu dengponsi niphai 20 arni ke so-arlo chingri amei atum pen seke amei padopon. Seke amei along ason ason aseke chipipondet aphi Lokhimon aron alam karcho alun lapen chisikse pin pen Lokhimon aron alam kethan haihui ta chipateponsi kehai atum aphan nong-e pajirpon. Adunthu kijutsi mate sai angdeng ateng pen so-arlo chingri amei atum pen niphai 21 arni abang rat ameipi padoponlo. Sai angdeng ateng pen adap porphai 3 apor pen Kuru po atum Lokhimon arnam aphan kangthir methek pidet pen adap porphai 10 pen mei chengpon. Samipi Rita Ingtipi kachepahemphi amei along chunbangpi Samipi Usha Ingtipi pensi mei kepha alamthe lapen aluhi kedeng asai dengpon. Mei along aluhi atum pen Samipi Anima Killingpi, so-arlo Langchari in-charge, Samipi Kabin Ronghangpi, Kiphir Kethak in-charge, Kare Singnarpi, Lammet in-charge, Samipi Romita Timungpi, Samipi Tulomoni Hansepi, Samipi Romila Beypi lapen penang an kethe keding atum ta nangchetongdun. Mei along Lokhimon so-arlo atum an non bangso apirthe along dhorom kekroi nangji, kedo kethak a-ot adur kecharli pen varsai kachepalongpon nangji lapen Lokhimon arnam aphan kekroithip pen kardom karcho dhorom kepangtangpon nangji haihui kapachanpon nangji aphuthak mei along chethan cheparepon. Lapen lapu aluhi atum penta jumesen jumesen alamthe thanponsi East Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Arunachal Pradesh pen kevang Lokhimon arnam aphan kekroi arat atum aphan an thanponsi so-arlo chingri amei kelun kekan ning arong mesen ingthir-et pensi pachunpon. Deihori pen Amos Ingti, TK News. Aphan aman ateng nangjipi, kaike, so-arlo atum aphan kepaphrang nangji, so-arlo kepapthirthirji aphan, dhorom along punoi, hemtun bote pen chenglok, khei along punoi, so-arlo kethir, so-arlo ansose kepaphrang nangji aphan kabor-i ateng alam. Hemphu itum Kumsa Lokhon Ingti Hensek sitame so-arlo chingri amei nangsengpi pen pini an ningkan 10 nangchoklo. Lake arnam Lokhimon ahidume, ilitum Lokhimon aphan kekroi ning kachethe pensi pini ason amei lapu-an armu itum kachetong rong. Ado e pasami neli ning akrong pen choro pajir. Hemphu pulo, so-arlo le kethirlo tangte, hemtun boche pen chenglok, khei, longri, mate dhorom sitame thirvekpo. Lasi laso kethirji aphan ilitum kenangsot kopilo? So-arlo atum chethan pik nanghelang. So rongbong kachethan kachepare kenangsot. Athe so-arlo atum kecheng pen ha amonit akai kaboche kesar kikri apor ahut an sitame so-arlo arideng aputhe pik keklem nangji, kedam nangji, kachethan nangji, kachemung nangji. Lasi labangso asai mate lapuson adim aklong pini amei ason ilitum kachetong rong, pake ilitum kuru kedo ajoine, ilitum kurusar ahirjume pensi ilitum lapuson arni keme apor keme ilitum longponbom, mate kevangjilang arni sitame longponbomji. Lasi so-arlo atum aphan kaike sitame kethan kemung pon pen chenglok, Lokhimon ahirjume kaike sitame jut un-e, pleng un-e, jongsi ilitum kroi pame-et pulo tangte. Lasi kekroi pen chenglok, keklem kedam, kedo kethak ke-ot idur, kepameji ta so-arlo atum, kepaheluji ta itum so-arlo atum along aputhe pik. Inut aso monit akai along bihek pen, pai ko arlo pen, mo aso asu akai along an sita so-arlo atum kachethanji angdeng jut un-e. Ilitum mate isi ahamphang lapu-an sose chepangchoji pulote, sopinso lapen so-arlo banghini ta apon akai choklim kenangsot. Inut amonit pirthe nangkachelo pulote, arnam ilitum along akimi a-ot adur kadokave aphanta chong pen emodun. Labangso a-ot kimi ke lapu henlo. Kanghon, kangjinso, mate kadiya. La anparta ningding ningding mate dhorjo ta dovek nangji. Athema monit akai ke kaike isi ateng dovekvek, lake ilitum kadokave ta chini. Ahut pen ke lengesa arni ta dopo, arni pen ke kesung keboi ahut ta do. Lasi kesung keboi ahut pen e pusitame, e-arnam aphan ning chethe ra, kaike ta ningding ningding pensi do-ik nangji. Ilitum adhorom alunjir, ilitum kadokave ta arjulonglo lake di. Treta Kar Ram Manchekre, Dwapar Kar Ram Sri Krishna. Kuli akai kheti naro, Lokhimon dei nang nangchekro. Laso alun jume te kandi. Lason thakthaksi. Laso alun along alam cho mate a-meaning ta ingthirpik. Halaso ahut Dwapar akai pu ahut Sri Krishna pu amen nangchekrongsi arnam pirthe nangharchelo. Alangli kipu tekang isi alam cho do. Sanskrit alam pensi laso alam cho kipu. Yada yada hi dharmasya glanir bhavati Bharata, abhyutthanam adharma. Nelitum Lokhimon Tomo Solo Chikri Amei ahin pen nanglitum media kelang arat alam ta kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum ladak Lokhimon Somlo Sarlo Chingri Amei ningkan isi ingdeng kep ameipi ladak Kuru akengri sitame nelitum padoponlo. Aningkanvang ason thakthak pini sitame nelitum labangso amei tumi kedamtang tarik 19, 20 and 21 la nithom arni sitame pini kejut arni lo. Lasi labangso amei kepadopon athe ke lapu helo. Nelitum Kuru Tarlokon Ingti Hensek kapinkhat tekang alam athe, la alam athe ateng pen nelitum sitame lapu aningkanvang sitame so-arlo atum angbong kachepare, mate so-arlo kepaphrang nangji aphan kachethan kachepare, la kenangsot, lason Kuru pinkhat ateng si nelitum ta lapuson kachethan chimum ponbomji pu ajoine si nelitum labangso amei sitame ponbomji. Lasi lason thakthak si nelitum kevangji dan sitame lapuson ponbomji. Athe so-arlo kepaphrang nangji pu tangte chethan chepare kenangsot. So-arlo le kepaphrang lo tangte khei ta paphrangpo, longri ta paphrangpo. Laso akemang si nelitum alongri tin pen so-arlo Chingri Amei atum abang pen nelitum dak chetongsi lapuson ameipi sitame nelitum bipon. Lasi pini amei along chetong sitame penang an suri hini armu an lake sosepo. Lasi ning arong lo, lasi nelitum akurusar Lokhimon arsi jume. Nelitum pen kera apa ini so. Hello, Lokhimon Somlo Sarlo Chingri Amei kachunbangpi abang neli helo. Ameipi abang ke alangli Nita Engtipi, ke ajo lasi alangli amei charibom ajoksi ladak along an ke alangli abang ke. Nangli men abang ke kopi lo baideo? Neli men ke Samipi Usa Engtipi. Acha. Ante labangso amei pining abang ke dak patalon pon-iklo, along kaprek moning aningkan abang ke along kaprek aphan chesik pon-iklo mena atum? Laso amei abang ke nelitum ke Kuru kapinkhat alam ateng. Nelitum ke lake aningkan ma ningkan sek labangso ameipi abang ke ladak Kuru akengri si nangbipo. Athe nelitum ke laso amei kebi a-uddesho mane, thepi alam ke lahelo, okol mei kechipi chot kali. Ningkan isi pen vangsi kadokave sitame Kuru akengri kejume lapen jakong parang kachehang. Kevangjilang arni Lokhimon adhorom Karbi akhei kethirthip ansi kepaphrangdunji. Laso hirjume sita chohangponlo. Athe isi akhei ke kachingri ave pu tangte ajat ta paphrangdun akhei ke. Lasi laso kachingri kenangsotji ahirjume ta chohangponlo, ahirjume kechehang alogot lahai kachethan kachepare asai sitame nelitum dengponlo. Lasi laso asai abang ke nelitum la Sarlo Chingri Amei pini ningkan isi amei abang ke alongri kaprek pu sitame nelitum korpe. Sitame lapen akaprek asai angdeng abang ke asai kaprek abang ke nelitum alongri kaprek pu bidam. Lahai. Belek asai abang ke belek adim dengponbom. Dengponbom. Sitame la Sarlo Chingri Amei pu laso rat ameipi abang ke la dak Kuru akengri si lake. Aningkanvang sitame daksi bibompo. Acha. Akaprek along terek relo. Terek relo di. Oh, dak Kuru along mane neli parvet pen sitame kadokave sitame hirjume chohangpon long nangpo. Thik, ladak Lokhimon Songho Tiripi Amei pen so-arlo aphan lang chari asai pilo. Lasi non nelitum ini labangso program along nelitum non anisi 19 arni kangsam pen reception lo. Pini an nelitum nonpu an sitame thang kasiksak katora lason sitame nelitum chethekdam longle. Athema nelitum ladak so-arlo atum nelitum dovan longri phli, longri phli sarita ashram do nelitum, isi dovan longri ke ladak nelitum first ashram dak Kuru akengri si purilo. Lapen ke hini dovan longri ke Japrajan Sangpil la Japrajan si purilo, lapen kethom dovan longri ke lapu Kokila, Arunachal, Lakhimpur pen chengloklo, lapen fourth ke West Karbi Anglong, Diphu, Bokolia, lason la Bokolia Rongnogor, Bokajan, also mane ladak pine Bokolia Rongnogor lo mane si dovan longri an ke lasi dovan longri phli aso-arlo atum si nelitum ladak sang han pusitame, sa kejun ahormu pusitame, mane la pandal pusitame mane nelitum la dovan longri phli aso-arlo atum si mane chethak-ik chirung lo. Ma anparta nelitum mane aphrang ke nelitum mane so-arlo atum sitame isi kachethan kachimum labangso isi ahongjai nangkok. Ajoine si nelitum kurusar aphrang sitame dolo so-arlo asong pen ke sitame hala pen ta nangklembom vangbomlo. Non abang ke so-arlo atum ta kachingrilo. Isi kachingri angthek kachepaklang nangkok amatsi 2012 21 December abang ke mane so-arlo chingri amei pu nangchengkoklo pini arni henlo. Lasi nelitum aningkanvang sitame halaso arni pen penang an la so-arlo chingri amei pu kachingri pen ta ingdeng kep an pidingkan an choklo. Lasi laso 21 December ke nelitum pini kan kalilo, asengkan sengkan sitame so-arlo atum mane keduk kelak, keplang kethi, heme jangre, tikok tiki, honghap hongro sitame mane churu, mane ram rong chot chongda chotolo chot sitame kuru akengri mir ipar pen chardom pen mane ahirjume long pen Lokhimon aso-arlo atum sitame bang ateng kengkam chijor un thekji aphan, plang un thekpo, pidun thekpo, osomar sitame dikha dikha kethe keding, kethe kere, kethe abor, apun achak paman un thekji aphansi adon tin, aphai tin, aso-arlo atum sitame laso aborkan aphansi pini arni abangke nelitum akurusar laso arni aphan nangpathik pensi nelitum pini arni ke chiladak chetong-iklo. Pusi mane chepek pen puthot nelitum 2 baji pen, baji 2 pen chinglu chingthi pen 3 baji kangthir methek pilo, so-arlo atum hirjume chohanglo, lapen ke kuru akengri Hemphu along damlo, Hemphu along pen dam pen nelitum puthot magazine ingpulo, Lokimo kedi, Lokimo ingpu ponlo, laso ingpu pondet pen abangke nelitum mane ladak so-arlo atum aphan esomar kechelana pen chenglo, hem rit kosonsi chepaklar, chepangthi nangji ma, lapen ke kephir kethak, kadokave kosonsi keklem kedam pon nangji ma, echor elok aphan kosonsi banpeng pon nangji ma, epei epo aphan kosonsi banpeng pon nangji ma, ini pihupo aphan kosonsi epei epo pen kechepalon pon thekji ma, lahai aputhak ahin pen nelitum atumi puthot mane baji 10 pen ako seke chipi pon pulo nelitum. Seke chipi pondet pen aphi ako puthot nelitum ladak Arnam alun karcho ta chepatelo. Lapen ke padap mane baji 9 pen ako nelitum la rat amei kechengche aphrang chisik sepin pen lam kejai. So-arlo atum mane kosonsi lam kejai pon nangji ma, lahai aputhak sitame nelitum mane lahai aputhak sitame kechepate pado ponlo.